My name is Harrison Kakhobwe, one of the many beneficiaries of the Prophet Temba Scholarship Program and also Prophet Temba Aid Foundation. I lost both parents when I was in the primary school. This forced me to drop out of school when I was selected to go to Ntcheu Secondary School. I dropped out of school due to financial problem. There was nobody who could assist me paying my school fees of 7,500 kwacha by then at Ntcheu Secondary School. You can see how hard it was. Nditalumikizana ndi General Prophet Temba mu chaka chimene cha 2011, chinthu choyambilira chimene anandiuza General Prophet Temba ndichione kuti akuona tsogolo lowala la maphunziro pa moyo wanga. Ndinali odabwa kwambiri komanso ndinali obalalika pa nthawi iyi nkuti nditata chiyembekezo chonse. Mungoganiza munthu oti ulibe makolo onse, kukulira mkatikati mwenimweni mwa mudzi, chinali chinthu chovuta kuchimvetsa. Ndifuna ndikudziwitseni chinthu chimodzi. Chifukwa cha vuto la kusowa kwa school fees zinandipangitsa kunena kuti ndiyambe kucheka matabwa komanso kuotcha makala. Kucheka matabwa ndi kuotcha makalako, cholinga changa chinali chonena kuti inali njira imene ine ndinkaganiza kunena kuti ndikakwatira kutsogolo ndi njira imene idzandipatse zosowa zanga za pamoyo wanga. Ndipo chimene ndidayikiza kuti tsogolo langa tinali kuotcha makala komanso kucheka matabwa. Koma nditakumana ndi General Prophet Temba, he still continued to tell me that I'm seeing you become an engineer. So I was so confused. How come I was into timber making, charcoal burning, but the prophet is telling me that he was seeing me become an engineer? And the general prophet anapitiriza kundiuza kuti usadandaule china chilichonse, fees ndikulipirira ndineyo, ndifuna kuti ubwerere ku sukulu, usadandaulenso china chilichonse chokhuza ndi chilichonse chofunikira ku sukuluko, zovala, zakudya, china chilichonse ndikupangira ndineyo. Ndinabwereradi ku sukulu monga mmene anandiuzira general prophet, nasiya kuotcha makala, nasiya kucheka matabwa, ndinabwerera ku sukulu form 4 mpaka na ndinalemba mwachisomo cha Mulungu nakhoza 14 points. Nditapanga apply ku University of Malawi motsatira uneneri umene general prophet ananenera pa moyo wanga kuti akundiona ndi engineer. Chimene chinachitika ndi exactly chimene ananenera pa moyo wanga kuti ananditengadi program ya engineering, Bachelor of Metallurgy and Mineral Processing Engineering, kukwanitsidwa kwa uneneri umene general prophet ananenera pa moyo wanga kuti akundiona ndi kukhala engineer, koma pa nthawi imeneyo kuti ndikuotcha makala komanso kucheka matabwa. Over and over again, over and over again, I am your God, I did it before, and I will do it again. As I told you Over that I'm and over the again, metallurgical and mineral I'll do processing it engineering. over and over. Actually, this is the Department of Mining. Economy of a country also depends much on the mining. So this is a program which has been introduced here in Malawi. The main purpose is to boost the economy for our country, Malawi. So God has favored me to be one of the first group in this program for metallurgy and mineral processing engineering. So I thank God for this. Over and over again. General Prophet ndamene amandilipirira tuition fee, pali zambiri stationary, tikapanga ma assignment timene kuti tiprintitse, pali zambiri zimene zimafunikira pa moyo wa munthu amene ali ku university, pamafunikira ndalama zambiri, koma General Prophet akugwira ntchito imeneyi pa moyo wanga kuchokera komwe ndili ku secondary kufikira panopo pamene ndatsala chaka chimodzi kuti ndimalize. Ndikufuna ndikukumbutseninso kuti sine ndekha ayi. Alipo ana oposera 40 amene ali m'makoleji komanso ma university osiyanasiyana amene amachitiranso zomwe akundichitira inezo, kundilipirira tuition fee, kulipirira accommodation, kulipirira stationery, china chilichonse, zovala, china chilichonse chimene chimafunikira pa moyo wa munthu. Ndithu General Prophet Themba Jere akugwira ntchito imeneyi pa miyoyo ya ana oposera 40 m'mayunivesiti komanso m'makoleji osiyanasiyana. Mulungu amatidalitsa kuti tikafikire miyoyo ina imene ikusowa. Ndifuna ndimuthokoze Mulungu chifukwa chimenechi, komanso ndithokoze General Prophet komanso Mama General Prophet Themba Jere chifukwa cha moyo umene Mulungu anawapatsa, moyo wachikondi, moyo umene saona mmene munthu ukuonekera pa nthawiyo. Amamutenga munthu kumuonetsera chikondi ndi kumpatsa zosowa zake zonse komanso ndikumulalikira. Ine ndi chitsanzo chabwino, ndiye ndifuna ndingokulimbikitsani nonse kuti tiye titengereni chitsanzo chimenechi chotha kuthandiza anthu ena amene ali ndi zosowa zosiyanasiyana. Mulungu amatidalitsa kuti tikafikirenso anthu ena, kuti anthu ena akadalitsika kudzera mu dalitso limene ife tadalitsika nalo. Sane Zakariya, mudzi kwathu ndi kuchikwawa. Pano ndili kuno kuntcheu, m'manja mwa Prophet Themba Jere. Mwachidule ndingofotokoza kumene ndachokera pang'ono. Kuno kuntcheu kuno nabwera mwakanthawi ndithu 2008, ndinkakhala ndi mchimwene wanga. Mu nthawi imeneyoyo nkuti mayi anga atamwalira, ndiye timasowa kukhala naye, ndiye mchimwene wathu anangotenga kuti tizikakhala tonse kuno kuntcheu. Ndiye nakhala moyo wolowerera ndithu, chimasomaso, moyo wa chimasomaso, mowa ndikupanga zina zosokonekera monga mukudza wa chinyamata opanda guidance. Ndalemba secondary yanga, nakhala nayamba conductor, minibus conductor, bongo vanet. Nakhala minibus conductor kwa 3 years and nimamva bwino ineyo and nimaona ngati tsogolo langa lili mbali imeneyoyo. Koma mwachisomo cha Mulungu ndili pa conductor mwe paja ndakumana ndi Prophet Themba Jere, ndi pamene anandiwuza kuti tsogolo lako sili kunsewu, siwe conductor, ndikuona iwe ukhala munthu wophunzira. Mwambiri sina chikhulupirire poganizira kuti mmene ndikuchokera kuti kulibe kwathu amene anafika anapita ku college, and tsogolo langa ndimalona kuti ndikuthera pacha pa pomwepo pa form 4 apo ndikupanga license kuchoka pa conductor. Mwachisomo cha Mulungu anayamba kundilimbikitsabe Prophet Themba Jere kundiwuza kuti usiye conductor, and ndinasiyadi conductor. Akundilimbikitsa ndiza kuti ndikapange apply ku Malamulo College of Health Sciences. Anandilimbikitsa ntapita kukapanga ma interview, anandiwuza kuti ma interview apangawo sakutenga popeza kuti Mulungu afuna kukonzebe makhalidwe ako akale, poti panopa wasiya njira zakale, panopa upene kuti ulandire kuwala umoyo wako, potenga kuti nimachita zinthu zosokonekera mbuyomu. Ndikudikira mamasulidwe Mulungu akuti masula pang'ono pang'ono choncho. Naonadi mkono wa Yehova adi makhalidwe anga akale anayamba kusiyika, ndipo ndikapanga apply kachikena pamene prophet anandiwuza kuti apapa akutenga. Koma chimene chondidabwitsa kuti prophet amandilimbikitsa kuti ndikapanga apply school, Malamulo College of Health Sciences department ya nursing, chinayi chakuti silimadziwa kuti fees ichokera kuti, poganizira kwathu kuti palibe munthu amene angapange raise fees yokwana 750,000 per semester, kwathu ndikosowa. Mu 2017 after ntamasulidwa, aprofeta anandiwuza kuti apapa ndi akutenga, ntapita kukapanga apply ndipo ananditengadi. A prophet does not just prophesy. Mneneri sisoti amangonenera chabe ayi. He prophesies because he sees it. Amanenera chinthu chifukwa iye wachiona. Full stop. Panopa ndi chaka chachiwiri cha department imene ya nursing and midwifery, ndipanga diploma. Fees akundilipirira ndiwo kuchoka semester yoyambirira ntang'amba school, monga mwana school muzoti munthu amapita college amafunika zambiri. Fees yanga 750,000 per semester, that means pachaka ndi 1.5 million. Ndiye mukuziwa kuti Prophet Themba si abale yanga. Mayambiro china chinthu chofuna ndikhulupirire kuti fees yanga ithekadi, ndipo atanditenga nikafuna kupanga withdraw kuganiza kuti ndani amene angandilipire school fees, ndipo ndi pamene anandiyitana kukhala nane pansi kundiwuza kuti Ndikupasa malo okhala, uzikhala kunyumba kwanga ngati mwana wanga. Ndipo ndimakhala kunyumba kwawo ngati mwana wawo. Ndikati ndadya, ndikati ndavala, chilichonse chimene chingafunikire mwana wa sukulu wa college, laptop, bag, chilichonse, zovala, chilichonse chimene munganene, akundipangira ndiwowo. Ndipo panopa ndili ndi chilichonse chimene mwana wa sukulu angafune. Ndikuthokoza Mulungu chifukwa cha ichi. Ine choyambirira ndakumana ndi Prophet Themba Jere, chimene anandipasa chinachi chiyembekezo. Achinyamata ambiri ndikudziwa kuti timalowera chifukwa choti chiyembekezo tilibe, koma tikuyenera tikakamirabe mwa Yesu. Mwa Yesu mmene muli chiyembekezo komanso choonadi. Panga chete, panga fulumire, chanunso muthoza kumana nacho. Kwa Prophet Themba Jere, tikuthokoza Mulungu chifukwa chisomo ichi, kuti anakhala pansi nkumvetsera ndikumvadi kuti Mulungu akwayitana, ndikuganiziranso anthu osowa ngati ifeyo, chifukwa sindilipo ndekha, tilipo anthu opitirira 40 amene tikulipiridwa ma fees odula mosiyanasiyana. Tikuyamika Mulungu kuti masomphenya awo, masomphenya amene Mulungu anayikitsa pa iwowa Exceedingly, abundantly, all you could ask. Dzina langa ndine Ladison Magombo, ndimachokera konkuno ku Ntcheu. Ine mbiri yanga ndiyomvetsa chisoni kwambiri kuchokera kumene ndachokera kumbuyo koseku. Munthu une ndinali otcha makala. Tsogolo langa sindimadziwa, kuti ndimangoliona kuti lyaonongeka basi. Ndinapezeka zokuti umoyo umenewo ndikuchitabe. Ndinadzapano malo ano ku Revival Church of God National. Then nati ndibwereko ndidzapemphere. Then after mpene ndinazalandira prophecy yokuti iwetu ndikuona kuti ndiwe graduate. Ndinadabwa, "A prophet, mundionene graduate bwanji pamene ineyo ndimaotcha makala?" A prophet anatenga step pa prophecy janati anaperekeja. He took a step, then after ananditumiza ku school. School yake inali college pa Source College Technical, kumene ananditumiza nakapanga za catering. Ndabwerako ku school kumene munanditumiza, ndabwerako, ndapanga. Anazona apo panali pongoyambira kuti mutu wako utsekuke chifukwa choti wakhalitsa usapita ku school, koma apapa Mulungu andiyankhula zokuti upange apply ku Malamulo College of Health Science, akutenga ukapangeko za PH, public health. Ndinadabwa, ndinaseka, "A prophet, ine ndikapange degree?" Munthu kuti mukuchita kudziwa, ineyo ngati munthu otcha makala, chimene ndimadziwa ndichokuti ndikangobwera kumene kujaku ndikagulisapo ndi akazi, ndoti tioneko akazi, tione mowa. Azizanga aine akundidziwa kwambiri, ndimaledzera kwambiri. Akazi nde sanali nkhani, akusuta nde ndimasuta kwambiri. Andiza, "No, it doesn't matter, iweyo upite upange apply, apa pazatuluka, panga apply." Ndinapanga apply. Chodabwisa nchoti anandiyitana kuma interview. Ndinapita kumene kuja ukapanga panga interview, ukapanga attend interview. Kumapeto kwake ndinapeza kuti ine anditengano public health. Ndisanapite ku school, the first thing chimene chinachitika ndi deliverance, chifukwa anandiuza kuti iwenso ungapite ku school usanamasulidwe, chifukwa ndikakutumiza ku school ndoti ukayambiranso khalidwe lako lija loyipa lija, koma choyambirira iwe ndikupempherere umasulidwe kuchina chilichonse, kufodya, kwa akazi, kumowa, china chilichonse umasulidwe. Then after ukakhala zoti uli free, then after I'll send you ku school. Opa ndili ku school ku Malamulo College of Health Science. China chilichonse akundilongosolera, 799,000 per semester imene akupanga provide iwowo. Prophet, anthu, munthu ukakhala zoti ukuyendera umalipira 599,000. China chilichonse ndi chimene akulongosola prophet, zakudya, chani, ma pocket money, chani, moyo wangaso wauzimu uli bwinobwino, china chilichonse. Ine ntaona zoti moyo wa dziko ndayesa china chilichonse, koma palibe chilichonse chimene ndapindula. Ndinalema ndikuthodwa. That's why ndinathamangira ku church. Ndinathamangira ku church ku Revival Church of All Nations. Ine ukazigudumuza kuti, "Ambuye, ine zinthuzi ndayesayesa, palibe china chonse chimene pa dziko chimene ine sindinayese. Ndayesa kupita kwa asing'anga, ndayesa kukhulupirira mankhwala, koma palibe china chonse chimene ine chandithekera. Koma Ambuye, ine ndikonzeni, yang'anani moyo wanga, ine ndikufuna ndiyambirenso mwa ine." Koma Yehova ataona chimenechi, ndi pamene ndafika pano. Over and over again. Over and over again. I am your God. I did it before. And I will do it again. Over and over again. I'll do it over and over again. Dzina langa ndi Paul Kamulembere. Ya, ndine mwana mmodzi mwana ambirimbiri amene amathandizidwa ndi Prophet Temba Ministries Scholarship Program komanso Prophet Temba Aid Foundation. Ya, ndingobwera mbuyo pang'ono zimene zinandichitikira mwananga. Ya, ndisanakumane ndi General Prophet, sukulu inandikanika mbuyo chifukwa cha mavuto ena. Ndi zitatero ndinalibe chiyembekezo chimene chonse cha mwananga, koma chimene ndimachita kwambiri ndikuotcha chips. Mmene mwananga tsogolo langa ndi limenelo. Anaotcha chips kwa zaka 3. Ndinati nditakumana ndi General Prophet, anandiwuza zoti imene si tsogolo lako. Mulungu anandiwuza zoti ndi tsogolo lowala. Tena anandiwuza zoti ndikutumiza upitenso ku sukulu ukaphunzire. Ndipo anandiwuza kuti ndithandiza chilichonse, ndilipira fees, china chilichonse, ndalama ya renti, chakudya, zovala, ine yonse imene imafunika pa moyo wanga. So nditapita ku sukulu kuja anandiwuza zoti ndidzakhoza 17 points, ndipo zinachitika monga momwe anafotokozera. Ndinakhoza 17 points and ananenera pomwe yanga zoti ndilembedwa ku university, and nditapanga apply ndinalembedwa ku Malawi College of Accountancy, kumene ndipanga program imene ikutchedwa kuti Management, Bachelor of Management Information System. Panopa ndi chaka changa choyamba, semester yachiwiri. Yeah, as I said, I am taking or studying Management Information System. This is my class here at MCA, Malawi College of Accountants. Monga momwe amafotokozera kamaphunzitsa zambiri ku church kuti Mulungu akakudalitsani, amakhala kudalitsani kuti mungadalitsenso ena. Sikuti akudalitsani kuti inuyo zinthuzo muzikhale zanu zokha yayi. Fo makhala zoti ngati Mulungu akudalitsani zinthu mukuzunga zokha, makhala zoti mukupha anthu ena ake. Amafotokoza kuti Mulungu akudalitsani ndiko chepa pamene nako muthaso kukathandizanso munthu wina. You are blessed to bless others. Over and over again, over and over again. I am your God, I did it before. Ndingofuna ndithokoze kwambiri a General Prophet komanso Mama Prophet Temba Jere chifukwa cha chikondi chawo, makamaka pa masomphenya amene Mulungu anapatsa a Prophet Temba Ministries Scholarship komanso Prophet Temba Aid Foundation. Osanama, ineyo ndathandizika kwambiri, ngakhale sili ndekha, ndipo ana ambiri kobasa amene tikupindula kudzera mu scholarship imeneyi. Ndikanena zoti tsogolo ndikuliona, sindikutanthauza sukulu yokhayi, chilichonse pa moyo wanga chasintha panopa kudzera mwa anthu amenewa. Ndikuwathokoza kwambiri ndipo ndipempha Mulungu kuti awadalitse kwambiri, apatse zosowa zawo, apatse chikondi chochuluka, awalemeretse komanso moyo wautali kutinso akathe kufikira miyoyo ya anthu ena. Zikomo kwambiri, Ambuye awadalitse kobasa.